Buongiorno, buongiorno a tutti, buongiorno mondo. Eccoci qua. Oggi ritorniamo alla quell'antologia favolosa della poesia napoletana dal 1500 al 2000 di Achille Serao. E oggi ho scelto Aggio scegliuto na poesia 'e Nicola Capasso. Però leggimmo primma nu nu pucurillo, eh, giusto na ntecchia 'e storia pe sapé chi era Nicola Capasso. Nicola Capasso nacque nel mille nascette 'int' 'o milleseicientosittantuno a Grumnevano, Napoli. Avviata alla carriera ecclesiastica, se se vuleva fa' prevete, che intraprendette senza concludere, se sfasteriaje p' 'a via. Capasso sturiaje giurisprudenza specializzandose 'int'a 'o diritto canonico. Nzegnaje 'a materia d' 'a specializzazione 'a d' 'o millesettecientotre presso ll'Università 'e Napule. Lle furono affidati in seguito importanti incarichi a corte e nu posto 'e rilievo ca se conquistaje 'int' 'a ll'ambito 'int' 'a ll'ambiente 'e ll'Accademia Palatina, istituita d' 'o viceré Luis de la Cerda di Medinaceli. 'Int' 'o millesettecientovintiseje accuminciaje 'a traduzzione 'n dialetto napulitano 'e ll'Iliade, fantastico! 'Int' a chisti trent'anne facette amicizia cu cu diverse personaggi 'e ll'ambiente napulitano, comm' a Pietro Giannone e Giambattista Vico, è n'ata leggenda d' 'a poesia, d' 'a letteratura napulitana, chella bona. 'Int' 'o stesso periodo cumpunette sunette celebrative in in tuscano, na serie 'e versi in 'int' 'o vernacolo cu tono pungente, ironico, soprattutto contro 'a tendenza petrarcheggiante 'e tutte chilli ll'ati puete napulitane che 'int' a chistu periodo erano al seguito di Petrarca, no? Petrarca, sommo poeta italiano, Petrarca. E infatti 'a poesia che aggio scigliuto è proprio riguarda proprio tutt' a chisti puete che che iss dice imitatori al seguito fans falsi, favz d' 'o Petrarca. È simpatica, 'a poesia è dura, 'o linguaggio è molto duro, è è degno è de è nu linguaggio degno d' 'a 'e nu sceneggiato 'ncopp 'a camorra, è nu linguaggio forte. Messè Petrarca, che peccato haje fatto? Messè Petrarca, che peccato haje fatto? Mmano a sti ciucce, arò si mmettuto? T'hanno fatto 'a cura cu lo mmuto. Smorfia arreddutta e cunzummata affatto. Tu, che si' de virtù vero ritratto, decano de Parnaso, Ommo saputo, mo te fanno parè proprio paputo. Spellecchione fetente e scuntraffatto. Chiste nun so' sculare ch' 'e cacciato, ma cierte rrobbe vecchie spugliampise che t'hanno lu vestito arrevutato. Sti galane che feteno d'accisa Si te tornano quanno hanno arrubbato, si ti nuda, si nuda le bedarraje senza cammisa. It's strong, you know. It's quite strong, the language. Okay, now Neapolitan Italian. Messer Petrarca, che peccato che hai fatto? Messer Petrarca, che peccato hai commesso? Sir Mr. Petrarca looks, I mean, looks that you are guilty of something. You know, why? Why? What sins you have committed? 'Mano a 'sti ciucce, arò te si' 'mbattuto? Per cadere nelle mani di codesti somari. You have fallen to fall in the hands of these analphabets. T'hanno fatta 'a cura con l'imbuto. Ti hanno fatto la cura con l'imbuto. They care you. They care you. They give you attention. You know, it's like to say to give attention. They care of you with the imbuto. Imbuto, imbuto. Imbuto. I forgot. Anyway, it's like to say with the dropper. You know, it's a drop by drop. You know, they have care of you without the proper respect. You know, I mean to say. Smorfia arreddotta e consumata affatto, ridotto a una maschera e consumato del tutto. You became like a mask and totally very thin, I mean to say, you lost weight and you look like a ghost, your figure. Tu che sei de virtù vero ritratto, tu che sei l'immagine vera della virtù. Just to you it happened that usually you represent the virtue. Decano de Parnaso, uomo saputo. Decano del Parnaso, uomo sapiente. Decan of the Parnaso, a cultural and knowledge man. Mo te fanno parere proprio paputo. Ora ti fanno apparire proprio rimbambito. Ah, they let you feel, they let you feel, they let you look like crazy, like mad. Spellecchione, spellecchione fetente e scontraffatto, uno sporco straccione e deforme. Like a burglar, you look like a burglar and deformed. Chiste nun so' sculare che hai cacciato. Questi che hai prodotto non sono discepoli. These pseudo poets are not your disciples. Ma certe robe vecchie, spugliambise, ma robi vecchi, bricconi, banditi. But they look like, but they are some forgotten old things. They are bandits, literally bandits. They are just taking advance of you. Che t'hanno lo vestito arrevutato, che ti hanno rivoltato il vestito. That, let's say, let's interpret it like to say they have changed her image. They totally changed his real image. They revolted his clothes. Sti galane che feteno r'acciso, questi elegantoni che puzzano di morte, um, these, these, these elegant men that smell of death, they smell like death, like putrefaction, like rotten bodies. Si te tornano quanto hanno arrubbato, se ti restituiscono quanto ti hanno rubato, if they could give back that much they have stolen from you. Nude le vedarraie senza cammisa. Li vedrai nudi senza camicia. You will see them tot fully naked, without shirts, with no shirts. Now only in Italian, ok? Messer Petrarca, che peccato hai commesso per cadere nelle mani di codesti somari? Ti hanno fatto la cura con l'imbuto, ridotto a una maschera e consumato del tutto. Tu che sei l'immagine vera della virtù, decano del Parnaso, uomo sapiente, ora ti fanno apparire proprio rimbambito, uno sporco straccione e deforme. Questi che hai prodotto non sono discepoli, ma robbi vecchi, bricconi, che ti hanno rivoltato il vestito. Questi elegantoni che puzzano di morte, se ti restituiscono quanto ti hanno rubato, li vedrai nudi senza camicia. Da Poesie di Cola Capasso. Now, again, guys, only Neapolitan, ok? Messè Petrarca, che peccato hai fatto? 'Mmano a 'sti ciucce arò si' 'mbattuto. T'hanno fatta 'a cura cu ll'umbuto, smorfia arredutto e cunzumato affatto. Tu, ca si' de virtù vero ritratto, decano de Parnaso, ommo saputo, mo te fanno paré proprio paputo, spellecchione fetente e scuntraffatto. Chiste nun so' sculare che 'e cacciato, ma cierte rrobbe vecchie spugliampise che t'hanno lu vestito arrevutato, sti galane che feteno r'acciso, se te tornano quanto hanno arrubbato, nude le vedraie senza cammisa. All right, guys. Briefly, um, this this poem um, is an is an j'accuse from um, by Nicola Capasso to all um, some part of his colleagues at that time in 17th century no we are talking of the 1700 um, that um, that they, they were speculating on the, the great Italian poet Petrarca. Okay, and um, and, and, and so um, that is the focus of the focus of this one, uh, especially in the last verses, because he accused. You know what he said? He said to Petrarca. No, he's he's like talking to Petrarca, to the the great poet. He said, "You know what? Huh? These these people." They they have stolen your soul, your image, and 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 your things, and your things. And se ti restituiscono quanto ti hanno rubato, if only they could give back all they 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 have stolen from you, material and spiritual. things. You could see them totally naked because everything they in their position is about you, because of you, of your generosity, because of your image. It's a total speculation in the worst sense of the term. All right, guys. This anthology, this library of Poesia Napoletana is amazing. I'm finding amazing poems, really, really nice, both for the meaning and for the language. I really like. I really, really like. All right, guys. Thank you very much. Grazie, signore e signora. Di, i capisco che v'arrobbo sempre qualche minuto importante la vita vostra in giro p' 'o munno, però anche però spero di portare un attimo di allegria perché per la nostra lingua napoletana spero di raggiungere quanto è più lontano possibile che lì persone che come me tengono anche se stanno tanto lontano a vicoli e Napoli, però portiamo sempre in vena sta passione forte per Napoli. Alright, guys, thank you very much. See you next. Bye.